Tangte kardom kadu hanta korte ingji rapen subscriber viewers an panelin pen kardom pe pontulo kardom an pen tinili pini labangso video bonda pon nang itum video thumbnail pen title kelang ta chini typo mane kedam tang tarik throgarni itum dipurang supilong PGR mati VGR labangso election aputhak kechisong pon an penti itum Karbenlong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rohang alangli lapuson labangso dharna long kidulong chibhongdun labangso video nang litum katuka via theklong typo an petenang litum machini typo lake social media long si kaduka vi ta theklong chithang thuplo posinili nang litum han pinili thots tami labangso video bonda pon tholo na paklang poning tu nang chupanang share poning tu kadu awi according to dan panstami lasi nang litum labangso video kiceng pen kijut anang lang dodik noi an pede yang senang litum yang selanili channel video long si akimi thek long tenang litum teng independent channel bang subscribe tha an pente nang litum nang support donik tha la pen like comment ason nang pidonik tha neli channel video hoilo ta friends tum kalang lo mane ilitum arni giding clip and stamili tum ke Karbianglong is west la pente atokano ke dokar bitum an stamili tum ke Khiruni phelang pilong PGR mate VGR along lilong aron repen kedu bihari tum pan election nai tumari ding club mesli tum kechisong lason kahang padopon lo hoi fil stamili tum pan Karbianglong Autonomous Council pen stami arji ding club pen itum pan lapuson nang pachubai lapen nang kechong thui lason apor padam mati kecingwai tot lapuson se apor ke dambam lo lasinon pu anta election dekedet an pen election serek aputak silitum kadukawi ilitum ke party dhrom song chipupi pin pensilitum chisong matidi ilitum ke samjin pensikidam tang chisong ponlo labangsu ko chisong long stamilitum tarik therogarni ilitum dipurong supilong ilitum labangsu samjin pen chisong stamilitum pinang an koti ingzir lapeti songyapi tum areng ahu kisonang an penti ko ane duk kedunang labangso kechisong itum PGR VGR alam ki ilitum kechisong long stamil puson dulu stame non ilitum pudan pusnang Karbianglong Autonomous Council ilitum kecupaman wek CM Dr. Tuliram Rohang alang li labangso kechisong ilitum samjin pen kechisong along alang li lapuson alang li nenang ti dompen angnut pan lapuson kipu kijong kang doi kang kecibhong kang lapusona video sami ilitum non thek ponong polang pontu sinang Bela Autonomous Council loan order be unang ikuke police military nili je ngabe de number 1 number 2 ke PGR ke neke election व्यक्ति पुसिkai ta Hong Kong lokete ke Hong Kong mni pan kaita nang to profession si mane profession ki naam si Tuliram Rohang ko pe Mana hele banot, niyong sila sob PGR ni song ki chok cheplong di panapam. Kali sara. Dekho na. Nagkumat Tuliram Rohang si ko dek. Dekho na pitira to. Dekho na khengwa to. Ni na je song ki pusi. Ada kata mat ko.
Tanda kalang friends non bang ke ilitum sungyapu lit sonrong far alang li Karbiang long Autonomous Council CM tulirang rong hang pan social media lom along lamboy alang li pan lamboy ke pipon so alam tilitum titini ar pontosina Ponsi alang lipan ke jong haso si gobek punangko herak tha punangko ningcirem lo tha punangko ate alang lipan itum jong hong na jong hong lo to election pa tutsina kroilo election juddet men to non nikre pona pita kroilo hala pen andet high power committee sing edo non cheklo jong apora pita hala ta kroy edlo election notice pielo nikre pode la harli ko kroy edlo kami pinion ni mo siklem keder hala anda to situm pupilang boleh kumat masih pulang laki tum hemeng jang pur to gelason butan re laki militum nange pu komar inut bahini panda pu jongong komar inut bahini pan koi bok khala ke jokali lake kar tuma ke mang pini arong rup along tin namoy anu tin even BJP long ke do tuma ta lake kari isai sei gente BJP long ke do tuma da ka cerap ke pigoda aso ka chesong BJP long ke do penan da mang punto gente kasi lake amu ke kar tuma kari kar bitum ka chesong pot ladake party song ko party pulam tabe lake song pulam tabe lake amu pibang ke ilit tumang bongsi jasmet pe lake kar bi plus break jam lake BJP tumang apin kadalo komane congress pulam tabe no komane APHLC pulam tabe lo lake kar bi ko pathi pe amu tin ladake bang lasi lasulong bang ke no jasmet pe alang li kitu bang ke gobek ko ke punang koklo omor sing sesuman punang koklo alang isi inut kacari bang Karbiang long ahem pu Karbiang long ahemari po por bangsi alang li phan la bang solam punang koklo gobek ko punang koklo pen ke bang dilangan di bang ka claim tik bang ke alang li phan ki punang koklo taram nang koklo laban antar ta jong sa kenang sob ko te am hoy kana itu pasunan koklo lang phan adon tuno na bang ke ilitum lakon tuna ilitum ang tina chini lo EPHLC long spokesperson ang tong tikathar stamina ni bangso ku chisong long nang chisong dun party dhrom chipu pipin pen alang istami lapuson arenga hu kisonang wani wapi samilang li Karbiang long Autonomous Council CM tuliram rang pan social media along ko puson silam wa ke pipon nang itum aripa mitha political ali pan polam dedi nasi nili darla boy ki ke thanga chara bulu ali apan kalima kalang mapu kalake andeng kapek mati ala ka chapter kapek la puson lam kate wara pom lo alang ni non ang hoy long kang ni ga methang iklen nei ga methang da alam ka judeng ga methang kita hala klem mun e pom kumane pan pom lo kumane kana rak lo pinidak song party dhorom chikunang ni chingrungang pini bijar election lo Cingrungan, tentang dekla tak ini gitu, tentang dek hal apa yang di song li, kamu apa? Nah cingrung mana, tentang dek lagi ni, jadi dua kabetan pini, si mai si, oh ini sebet tentang dek bang nangi posisi pini dah dulu kan? Kasih non alang li bang jongrong, tentang dek alang li si pini ke parti civil rong. Ni alang kan berbeda kan? Alang li si lagi civil rong parti, pini kai civil le dalam parti civil rong alang dek. Nasi pini naso bang kita tu case yang pun naso bang cetak tipis naso PGR isu lam bang ke alang limit hang tak pulau dak inquiry inquiry dak arbore tama long atau kau song tu an intellectual ke tu an dak cetong ketan isi dak cekroi lo kan naso alam ke put hak PGR alam ke put hak ke itu tu racari asong alam ke na bang ke itu patipet dan yang itu dak cekroi sasi ni gitu. Di foto dia ada alang tu ini salam di pulau. Nasi nili amut pi puji ku bang ke hala nili eviction la anani itu kan unpo ku bang cak kita ada masih ha ajin kampret si rapan pamat kadami haksi isi diversion ajin kampret ke ponje pasno bori dom sita ili tumang hala ku bang ke suju nang elo ili tumpi ma kaca tham la eviction claim nai de claim nai nang li sonsuri ni je no eviction claim no nang li he suri ni je no sita eviction na claim na ko la othir nai ni li ku ba la claim no la si non
Aku ni soal bangke gobek ke kanan kau bangke mungkin dalam tak dulu lah penol ini ni batu jiwa bangke lo. Dak don suri ini tu. Tapi High Court order long ingdeng from the trosi long lang potang dak teklo ko. Only in respect of 22 petitioners dak kita tu. Lah dua phana bangke non amar eviction ke claim long bangke palong konsen lah kali palong lelang. Till the returnable date. Right? Pai achi club horny di. Pai achi club horny. Ana bangke eviction claim konbik ha konsi kuchot. Mobi banda di data. Pai pobe tabelo. Nona bangke ninghang pelutang de bhati High Court order akimi nang kaketi ke councilor tor bangke daket harli mundur. Tapi hala kat harli le son. Harli bek bo pelutang de kupi posi dak beha be para bang pacopen long bomlan. Harli bek po pelutang de kopi posi dak saya pati ki bomlan. Oh hena kini pi posi ron bomlan go se pate de ko pelutang de. La hello abinong lasi rata pangka se parjam chot ne. Lasi non ye amut pi rata chu ningri do. Ching mai bom lo, ching gi bom lo, claim dapo nitum chisik bom lo pula so bangke ngon ni lo. Ha so bangke ni se bang santu ne lo. Non ke claim dap lo ko kelong le tiga bangke lu ke la ke ini se bang samlo. La Kalang lo kadu kawi atok anu kedo karbi te karbi pilitum cematasi ilitum la bangso kecisong ilitum tarik therawarni kecisong lalik cisong kijut kalila ilitum ington angni athema ilitum PGR apendi VGR kengsang sotum phan PGR long lilong aron repen kedu akengsang parok asuphan bihari khaidam phan yang tharli tik ilitum kecisong bang ke ington angni friends tum kadu kawita nilistami nang litum panang share long cepak tang kedam tang stam ni litalo pesan video bonda pon hasi nang litum stami kado kawita lason tak kecisong bang litum ington tipin pen cisong pon tuna kado kawi panta ni lichun ngri pon thulo nang litum tanal ning cibi ponoy cibi gnon an penang litum la hiu alam tami litum ke non ke litum khai ki singapore lasi litum kicing hon karbi te karbi puking hon lasu cepate pen litum abang su eviction se tik ke litum kecisong bang ke ington nang ne nang litum ilitum stami kado wita nang cibina an pete nang litum san stami ne video an bonda pensi nang litum pan video pinia video an pensi ne li ribik cek po do me thak mi kardom kado hanta putot ni meri chong cetong pon tuna